Actress Sarah Martins drags friend who relocated to America to snatch her best friend's husband. Moaye. He say this one say him be part of the people wey support Judy Austin that time wey go snatch Yul Edochie. But as the friends, I see the America wey him friends come say, ah, you see that my friend, eh? Him husband never born 2 years now. Me, I don come to come get belle for the guy. Na him munch the thing, post, call the girl name, Charity, jáwọ́ ńbẹ̀. I can't be part of this. I'm posting this so that you see it quick and pack before my friends go hear am. Because you know yourself. Wetin you come this America na to go snatch your friend's husband, wey be my friend also. Dey see women. The worst thing na make you leave your country, go outside, go dey fight. Sarah, thank you for exposing this, but I no know your motive. Sarah, the husband. Charity. That Charity. That man wey dem snatch, him neighbor. Wey dem wan snatch. Wey dem wan snatch, him neighbor wey dey live with. You see that embassy wey give dem, wey the embassy go know. Go know the people wey grant the girl wey go snatch person interview to go the this thing. The pilot wey drive wey fly dem reach the place. The security man wey welcome dem. The okada man wey carry am from house go airport wey she take book flight. Make all of dem get out. Wait, Igwe, no vex, make I wait, make he say na he use Uber. The Uber man make e get out. Igwe, wait, I wan ask one question, abeg. No vex. Which side of hand, side you take wake up this morning? I dey vex. Na get out. You know say today na get out day. I go avoid you today o. You no go tell me get out. Na get out this thing he use. But you say this thing na news. You leave Lagos, Nigeria, you go snatch person for America. Na ụmụ nwaanyị nwere obi o. Woman get mind na. No be you talk this thing say audacity. Say God created with audacity. Audacity. Just dey put am. Na see man, the clay wey God take the man. Humility, wisdom, caring, romance, Na when God wan rest. If create so na God. When God don tire, say, Jamaica, devil, you get me? Apprentice. If you anything wey, so God no dey. For God go, please come back. Audacity, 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 mind, audacity, fearless. Even devil say na me go use this one. If man still, if man sleep with person wife, you go know say the man sleep with person wife. Okay. You go know. Man no sabi pretend. You go know if man sleep with person wife. Only, but ah. You don sleep with person wife before? No, you no dey watch, you no dey read. Why you dey look at that? You no dey read. You go know. But if woman sleep with person husband, hardly before you go catch. Explain, explain. Na him go. I dey hear you. Okay. So how dem dey behave? If you catch you, when dem catch you, gba. So like, if dem catch you, People husband dey talk something about. Like if I, no be gba na, talk am for make me understand. You say you dey sleep with person wife, say dem know. Say man no fit hide am. How? If you sleep with person wife, you no dey fit hide am. How dem dey take know? So if dem catch you, gba. Na wetin person tell me na I dey talk. Take this program, dem go still arrest you one day. You don comot, dem don dey door. Dem say, where is that guy? That